Mae'n edrych gyda chi y bore yma ar yr adnodau a ddarllenes i ar ddechrau cwrdd, sef Genesis penod 21 ac adnodau 1 i 21. Hefyd, Galatiaid 4 ac adnodau 21 i 31. A os ych chi moyn testyn, mae'n testyn wedi cael ei gymryd allan o geiriau yr apostol yn adnodau, neu yn adnod 22. A mae'n ysgrifenedig i Abraham gael 2 fab. Un o'i geithferch ac un o'i wraig Rhydd. A dyna'n teitl ni y bore yma. 2 fab. Roedd gan Abraham 2 fab. Isaac ac Ishmael. A bore yma, gyda help Duw, i ni moyn edrych ar y 2 fab yma gyda'n gilydd a'i cymharu nhw. A dyma ergyd, neu bwynt, y bregaeth, dyma fy nadl y bore yma. Ein bod ni gyd yma yn debyg un ohonynt. Un o'r 2 fab yma. I ni gyd, a phawb yn y byd o ran hynny, yn debyg i un o'r 2 fab oedd gan Abraham. Oherwydd mae'r 2 fab sydd yn y benod yn cynrychioli 2 fath o berson. 2 grefydd, os licwch chi. Neu llai y bore yma, i ni fel Isaac, neu beth mae Isaac yn cynrychioli, neu i ni fel Ishmael, a beth mae Ishmael yn cynrychioli i ni. Nawr, nid fi sydd yn dehongli fel hyn, nid fi sydd yn edrych mewn i hyn ac yn rhyw fath o gweld rhywbeth sydd yn ychymeg i. Nid fi sydd yn trio cymhwyso o rhywbeth sydd ddim yn y testun. I clywed pobl yn dweud yn dyn mae rhaid i ni fod yn ofalus wrth i ni esbonio o Beibl. Ac i ni'n cytuno 100% gyda'r datganiad hynny. Mae'n rhaid bod yn ofalus iawn wrth esbonio y Beibl, neu chi gallu mynd i bob math o drafferthion. Ond y bore yma, wy'n gobeithio fy mod i'n esbonio yn gywir. Oherwydd, mae'r Beibl am i ni ddeall fel hyn. Fel hyn mae'r Beibl yn esbonio beth i ni wedi darllen gyda'n gilydd. Roedd yna bobl yr adeg Ioan Fedyddiwr, i chi'n cofio, ac roedden nhw'n dweud wrth Ioan pan oedd yn pregethu, rydyn ni'n blant i Abraham. Ac roedd yna bobl adeg Iesu Grist, i chi'n cofio, ar Iddewon, ac oedden nhw'n dweud yr un peth wrth Iesu Grist, rydyn ni'n blant Abraham. Ac roedden nhw'n ymffrostio yn hynny. Ac wedyn oedd yr un bobl yn bodoli yn amser Paul, yn Galatia. Roedden nhw yn ymffrostio yn hynny fod nhw'n blant Abraham. A mae Paul, yn y geiriau a ddarllenes i, yn dweud fel hyn. Ych chi'n iawn? Ych chi yn blant Abraham, ond cofiwch, roedd gan Abraham 2 fab. Ac o'n nhw'n wahanol. Ac mae'r hyn sydd yn wir amdanyn nhw, nôl fyna, yn wir am bobl y dyddiau yma. Nawr. Ac felly wy'n dweud eto, cyn ein bod ni'n cario ymlaen gyda'n gilydd, y bore yma wrth i chi rando arna i, ac wrth i fi rando arna i ni'n goffa meddwl, naill ai wy'n debyg i Isaac, neu wy'n debyg i Ishmael. Dim dewis arall. 2 ben sydd gyda ni bore yma, felly, 2 ben hawdd.
Dau ben yn dechrau gyda i dot. Isaac, Ishmael. Fe edrychwn ni ar y ddoi gyda'n gilydd. A chofiwch y pwynt, ydw i'n debyg i Isaac, ar hyn mae Isaac yn cynrychioli, neu ydw i'n debyg i Ishmael. A beth mae Ishmael yn cynrychioli? Isaac i ddechrau felly. Beth allan ni ddweud am y bachgen yma Isaac a aned i Abraham? Gael nodi rai pwyntiau gyda chi a chymwyso wrth i ni fynd ymlaen. Y peth cyntaf i ddweud am Isaac yw hyn. Roedd ei eni yn wirthiol. Roedd ei eni yn wirthiol. Nawr, wrth hynny, dydw i ddim yn golygu wrth gwrs fod gen i gwirthiol gan Isaac yn yr ystyr i ni meddwl am Iesu Grist. Roedd gen i Iesu Grist yn wirthiol achos doedd dim tad ganddo fe, yr ysbryd glân oedd wedi cenhedlu yng Nggroth Mair. Felly roedd y gen i neu'r cenhedliad yn wirthiol. Nawr, dydw i ddim meddwl hynny fan hyn gydag Isaac wrth gwrs, ond beth fi'n golygu yn syml yw fod genedigaeth Isaac, fel i chi gwybod, y tu hwnt i natur. Roedd e'n oruwch naturiol, gan i ddod i fel roedd Duw wedi ymryd. Roedd Duw wedi wneud rhywbeth arbennig. Y tu hwnt i gwrs natur, fel byddwn ni'n dweud mewn dyfynodau. Chi'n cofio, roedd Abraham erbyn hyn yn hen iawn. Roedd e'n 100 mlwydd oed. Ac roedd Sara erbyn hyn yn 90 mlwydd oed. Ni wedi darllen yn barod, achos ni wedi bod yn dilyn, bod Sara yn ddiffrwyth. Ers i ei enctid, roedd hi'n ddiffrwyth. Roedd problem, doedd hi'n methu cael plant. Mae rhai gwragedd fel yna, nhw ddim yn gallu cael plant. Mae yna rhyw ddiffyg. Roedd e ar Sara. Doedd hi wedi trio, doedd hi ddim yn gallu cael plant. Ar ben hynny, i ni wedi clywed yn barod bod hi amser hi bod hi arfer gwragedd wedi mynd heibio. Doedd hi ddim yn cael misglwyf bellach. Roedd e wedi stopio. Hefyd, roedd Abraham wedi mynd yn rhy hen. Medd llyfr yr epistol at Hebreaid i fod Abraham erbyn hyn cystal a marw. Ni'n deall beth mae'n meddwl. Doedd dim ffordd i'r ddoi yma i gael babi. Yn ystadegol, y siawns i bod nhw'n cael babi oedd dim. Ond ni'n darllen fod Duw wedi ymyrryd. Ymwelodd adnod 1, yr arglwydd a Sara yn ôl i air e. Roedd Duw wedi addo ers y dechrau, ers i alw awyr y Caldeaid, y bydde fe'n cael plant. Ac ni wedi gweld hyn yn cael ei ailadrodd, Duw yn dod, addo iddo fe, Duw yn dod, addo iddo fe, addo i Sara. Amser yn mynd heibio, ond nawr mae'n dod. Mae'n gwneud, Duw, mae'n gwneud yr hyn sydd yn amhosib. Mae'n dod â bywyd lle y bu marwolaeth. Mae pob gwir Gristion, ffrindiau, yn wyrth. Dyn ni'n deall hynny. Mae Duw, os ych chi yn Gristion y bore yma, wedi gwneud gwyrth yn eich bywyd. Mae wedi gwneud rhywbeth goruwch naturiol. Mae wedi gwneud yr amhosib yno chi. Dyna yw Cristion. Rhywun, mae Duw wedi dod â bywyd lle roedd marwolaeth. Nawr, beth mae'r Beibl yn dweud? Mae'r Beibl yn dweud ein bod ni i gyd wrth naturiaeth yn farw. Cofio Paul, yr Effesiaid, yn dweud,
yr oeddech chi yn feirw yn eich camweddau a phechodau. Dim jyst i ni'n bechaduriaid, dim jyst i ni'n neud pethau drwg, ond mae'r Beibl yn mynd yn bellach ac yn dweud ni'n farw. Dyn ni ddim yn gallu ymateb yn ysbrydol i ddim byd. Os o'n ni'n troi at y gader pren yma sydd fan hyn yn y blaen bore yma ac yn dweud wrth y gader, cadau, dechrau dawnsio. Byddwch chi'n dweud, ti off dy ben Emyr. Dydy'r cader yna byth yn mynd i dawnsio. Mae'n farw. Does dim bywyd yn y gader. Mae'n amhosib iddo fe ddawnsio. Mae'r un peth gyda ni, ffrindiau. Mae Duw yn cyhoeddi i ni cadw gorchmynion. Ni ddim yn gallu. Does dim bywyd yna ni. Mae Duw yn cyhoeddi ni gyd i edifarhau. Mae'n amhosib. Chi ddim yn gallu. Dydw i ddim yn gallu. Does dim bywyd yna ni. Mae Duw yn cyhoeddi ni gyd i gredu yn Iesu Grist os dyn ni moyn fod yn gadwedig. Mae'n amhosib. Does dim bywyd yna ni. I ni fel y gader yna. Yng ngwyneb Duw. Dead in trespasses and sin. Dyna pam mae Iesu Grist yn dweud, mae'n rhaid eich geni chwi drachefn. Mae'n rhaid i chi gael bywyd. Dyna pam mae Paul yn dweud wrth yr Effesiaid, a chwythau a fywhaodd efe. Dyna pam mae Ioan yn dweud, yr rhai ni aned y waed, nac o ewyllus y cnawd, nac o ewyllus sgwr eithir o Dduw. Mae Duw yn gwneud rhywbeth. Mae Duw yn dod mewn ac yn gwneud yr amhosib. Mae'n gwneud gwirth. Yno ni. Ydych chi fel Isaac, y bore yma, felly, yn y peth cyntaf yma, mae Duw wedi gwneud gwirth yn eich bywyd. Lle oedd marwolaeth? Nawr mae yna fywyd. Yn ail. Fe aned Isaac ar yr amser penodedig. Adnod 2. Beichiogodd Sara a geni mab I Abraham yn ei henaint ar yr union adeg a ddywedodd Duw wrtho. Chi'n cofio o'r blaen? Oedd Duw wedi dod ac wedi dweud, Abraham, yr amser hyn, blwyddyn nesaf. Ar yr amser hyn. Oedd dim byd mynpwyol, roedd dim byd ar hap, dim byd haphazard am hyn. Roedd cynllun pendant gan Dduw yn ei feddwl e. Roedd ganddo fe amserlen clir. Roedd ganddo fe ddyddiad yn ei feddwl, mae Isaac yn mynd I ddod ar y dydd yma. Ac felly, ffrindiau, pob Cristion sydd yn y byd yma, pob gwir Cristion, mae Duw am ryw amser penodedig yn ei feddwl e pan mae'r person yna mynd I ddod yn Cristion. Mae yna ddyddiad yn calendar Duw fel petai. Meddylwch amdano fe, oedd e moyn bod yn ysgafn, ond mae yna calendar gan Duw yn y nefoedd, a mae enwau pob un o'i bobl ar union dydd, ar union awr, maen nhw'n mynd I ddod I fywyd. A lan at y dydd yna, a'r awr yna, maen nhw'n farw, un ni'n farw, un ni'n farw, un ni'n farw. Ni ddim yn gallu gwneud dim, ond mae Duw yn dweud, mae'r amser wedi dod, a mae'n danfon I ysbryd glân, a does dim byd yn y byd yn gallu stopio fe. Mae ysbryd glân yn dod i'r person, a mae'n rhoi bywyd. Chi wedi clywed rai yna chi. A mae teitl oedd bobl yn rhoi'r ysbryd glân, The Hound of Heaven. Dyma ni, The Hound. Ci sydd yn hela. Mae'n mynd mas, a mae'n gallu ffindo yr ysglyfaeth, yn dydi e? The Hound of Heaven. Mae Duw yn danfon I ysbryd glân. A di wyfer ni hun ddim yn gallu gwrthsefyll, mae'r ysbryd glân yn dod mewn ac yn rhoi bywyd. Lle roedd dim bywyd o'r blaen. Nawr, weithiau,
Mae pobl yn gallu dweud wrthych chi, pryd oedd y dyddiad yna? Mae nhw'n gallu dweud, heddi, ar y dydd yma, 20 mlynedd yn ôl, des i'r bywyd. Des i'n Gristion. A maen nhw'n wir, maen nhw'n gallu rhoi yr awr i chi. Mae'n eraill ohono ni. Dydyn ni ddim. Dydw i ddim. Dydw i ddim yn gallu dweud wrthych chi ffrindiau, pryd des i'n Gristion. Dydw i ddim hyd yn oed yn gallu rhoi'r flwyddyn i chi. Heb sôn am y dyddiad, dydw i'n meddwl o'n i'n cyn mynd i'r ysgol uwchradd. Dwi'n meddwl o'n i'n yr ysgol gynradd pan dath Duw i mywyd i. Ond dydw i ddim yn siŵr iawn. Ond y pwynt yw, mae Duw yn gwybod. Mae Duw yn gwybod yr union dydd pryd des i'r bywyd. Achos fe benderfynodd i amser penodedig oedd e. Ydych chi fel Isaac y bore yma, ffrindiau? Dim ots os chi ddim yn gwybod pryd, ond chi'n gwybod rhyw bryd. Dath Duw a roi bywyd lle roedd marwolaeth. Yn drydydd, pan aned Isaac, fe ddaeth a llawenydd mawr i'w rieni ac i eraill. Fe alwodd Abraham i fab yn Isaac. Chi'n cofio ystyr Isaac i chi. Ystyr Isaac chwerthin. A mae Duw yn chwarae'r eiriau gyda hyn. Chi'n cofio pan ddath yr angylion i cyhoeddi i Sara bod hi'n mynd i gael plentyn, fe chwarddodd hi. Chwerthin, angrediniol oedd hynny. A gas i stŵr am y peth, chi'n cofio. Pam chwarddo Sara? Ni ddim wedi chwerthin. Do, ti wedi chwerthin. Ond nawr, chi'n gweld, mae hi'n chwerthin mas o'r llawenydd a'r chwarae ar y geiriau yma. Adnod 6, a dywedodd Sara, parodd Duw i mi chwerthin. Wel, wrth gwrs, gwraig 90 mlwydd oed. Dyw i ddim wedi cael plentyn eriod, a nawr mae hi'n cael babi. Parodd Duw i mi chwerthin, fe fydd pawb a glyw am hyn yn chwerthin gyda mi. Llawenydd yma. Bob tro mae babi'n cael ei eni, mae'n lawenydd yn oes e. A wy'n meddwl am, mae'n digwydd yn aml yn yr ysgol, mae'n rhyw athro. Wy'n gallu meddwl am un nawr Gareth yw un. Mae wedi cael babi, a yw wraig wedi cael babi. Mae'n dod i'r ysgol, mae'n llawn cyffro. A sio mae'r babi Gareth? O, sio mae'n gweld llun? Oce. Mae'n dangos y llun i ni ar y ffôn, ar holl luniau hyn. Mae'n cyffro, mae'n llawenydd, mae'n naturiol. Mae e wrth i fodd i gael y babi yma. Pob tro, mae rhywun yn cael ei ail i ni. Pob tro mae rhywun yn dod yn Gristion. Mae yna lawenydd. Mae yna lawenydd i eraill i ddechrau nhw se. Mae Iesu Grist yn dweud, mae yna lawenydd yn y nefoedd. Pob tro mae rhywun yn edifarhau, mae'r angylion yn llawenhau. Pob tro mae plentyn yn dod yn Gristion. Wel, mae mam a'i dad, neu i mam a'i thad yn llawenhau bod i plentyn nhw wedi dod i'r bywyd. Mae'n rhoi llawenydd. Pa mae ffrind i ni? Falle ffrind i ni wedi nabod ers blynyddoedd a ni wedi rhoi lan arnyn nhw. Ond maen nhw'n dod yn Gristion. Mae'n dod â llawenydd i ni. Ond wrth gwrs, yn unigol hefyd, mae'n dod â llawenydd i ni. I ni. Yn cofio Adameg Iesu Grist. Am y dyn yn ffeindio'r trysor. A beth mae Iesu'n dweud? Ac o lawenydd amdano. Mae'n myned ac yn gwerthu'r ca. Prynu'r ca mwyn cael y trysor. Mae llawenydd. Chi'n cofio Zacchaeus? Roedd pawb yn grwgnach. Zacchaeus, der yna. Pawb yn grwgnach. Ond beth mae'n dweud? Fe a'i derbyniodd yn llawen. A chi'n cofio'r cyffro fyna hefyd gyda Zacchaeus. Hanner fy nar ydw i fy nroddi.
i'r slodion ac yn y brân. A mae Iesu Grist yn dweud hyn, heddiw y daeth i echodwriaeth i'r tŷ hwn. Ac yn ddiddorol iawn, mae'n ychwanegu hyn, gan ei fod ef yn dau, yn fab Abraham. Diddorol yn dyfyd, yn fab Abraham. Y llawenydd yma sydd yn dod, wi erioed wedi clywed unrhyw un yn rhoi tystiolaeth. Chi wedi clywed pobl yn rhoi tystiolaeth mewn cyfarfod falle, neu yn bersonol i chi. A maen nhw, a des i'n Gristion, ac o'n i'n drist. Wi erioed wedi clywed hynny. Achos ddim yn digwydd. A des i'n Gristion, y llawenydd yma. Nawr, mae Cristion yn gallu peidio cael sicrwydd. A mae Cristion yn gallu colli sicrwydd. Ydy. A mae'r llawenydd yn mynd. Ond pan i ni'n gwybod am y llawenydd, fel yr ymynydd yna, nef yw i mi wneud. Ym mhob man. Pan brofwy fi Iesu mawr yn rhan. Llawenydd i ni. Ydych chi'n Isaac y bore yma? Ydych chi wedi peri llawenydd i bobl eraill achos i chi ddod i'r bywyd? Ydych chi y bore yma, eich hun yn gwybod am lawenydd sydd trwy ddod i'r bywyd? Yn bedwerydd ac yn olaf o ran Isaac, fe oedd yr etifedd? Fe oedd yr etifedd? Fe oedd yr ifanca? Oedd Ishmael yn hun o fe. Ond i Isaac y dath yr etifeddiaeth. Mae Sara yn dweud yn adnod 10, a Duw a ddywedodd wrth a dywedodd Sara wrth Abram, gyr allan y geithferch hon a'i mab, oherwydd ni chaiff mab y geithferch hon, gyd etifeddi a mab i Isaac. A mae Duw yn dweud wrth Abram, mae Sara yn iawn. A mae Paul yn adleisio yr adnod yna at y Galatiaid. Isaac oedd yr etifedd. Oedd Duw yn mynd i fendithio Ishmael i hun, oedd, ond o ran yr etifeddiaeth, o ran y fendith, Isaac oedd yn mynd i gael. Ni'n darllen yna, neu gwrando ar rhywun yn darllen y ddiweddar, C.S. Lewis, The Horse and His Boy. Os chi ddim wedi darllen stori, werth darllen, stori dda iawn. A mae un o'r themau sydd yn mynd trwy'r stori yn thema sydd yn ddigon cyfarwydd mewn nofelau a ffilmiau. Mae yna fachgen yna, a mae yna bachgen yn ffoi oddi wrth i dad e. Dyw ddim yn hapus gyda'i dad, ond mae'n ffind y mas nid i dad real go iawn oedd e typun, so mae'n redeg i ffwrdd. Ac wrth gwrs, mae'n cael anturiaethau hyn, ond yn y diwedd mae'n ffind y mas pwy yw i dad go iawn e, a mae dad go iawn yn frenin. A mae'n ffind y mas. Felly, mae fe yw'r etifedd. Popeth gyda'i dad yn mynd i ddod iddo fe. Mae'n mynd i fod yn frenin. Rhyw ddydd. Dyna fel mae gyda ni os ydyn ni'n Gristnogion. Mae'n etifeddiaeth yn dod i ni. Rhyw ddydd. Mae'n agoron yn dod i ni. Os ych chi'n Gristion, os ych chi fel Isaac y bore yma, ych chi ddim yn lot i edrych arno fe. Ac, dwi ddim yn meddwl bod gas i nid. Falle chi ddim yn bwysig. Falle chi'n meddwl, dim llawer yn gwrando arna i. Ac chi'n cael eich erlyd a'ch dermygu. Gwir. Ond mae'n etifeddiaeth yn dod i chi. Etifeddiaeth anllygredig, a di-halogedig, a di-ddiflanedig, yng nghadw yn y nefoedd i chi. Ydy hynny'n wir amdano chi? Ydych chi'n Isaac y bore yma? Mae'n etifeddiaeth yn dod. Yn ail, byddai'n gynt gyda Ishmael. Mae'n rhaid i ni edrych ar Ishmael nawr. Cofiwch yn adl, y bore yma, rydyn ni naill ai fel Isaac, neu rydyn ni fel Ishmael. Nawr te, beth oedd yn wir am Ishmael? Dau beth gawn ni gyfyngu.
Dau beth oedd yn wir am Ishmael. Beth gyntaf i ddweud yw hyn. Roedd yn freintiedig. Iawn. Roedd yn freintiedig, privileged Ishmael. Fe anwyd i'r teulu mwyaf breintiedig yn y byd ar yr adeg yma. I dad oedd Abraham, y dyn mwyaf breintiedig ar y ddaear yn yr amser hyn. Fe oedd ei dad. Roedd ganddo fe dad da, y tad gorau. Oedd Abraham yn caru Ishmael. Deallwch hynny, roedd yn. Ac roedd wedi fagu gyda phobl Duw. Roedd Ishmael wedi clywed am bethau Duw. Roedd wedi profi deuoni Duw. Chi'n cofio pan oedd ei fam yn disgwyl roedd angel wedi dod a disgwyl ar ei ôl hi. Mae'n siŵr bod Ishmael wedi clywed am hynny. Wedi clywed am pa mor dda oedd Duw wedi bod iddyn nhw. Fe gafodd Ishmael i enweidi. Chi'n cofio roedd Duw wedi dweud wrth Abraham, mae pob gwryw yn y deulu i gael y marc yma ar dy gorff, ar ei corff nhw. A bydda Ishmael wedi gweld y marc yma bob dydd. Yn ei atgoffa fe o'r ffaith bod e'n perthyn i'r cyfamod ac i Abraham. Bydde wedi clywed am yr addewidion. Bydde wedi clywed Abraham o ddigariau yn dweud wrtho fe, clyw Ishmael, mae Duw yn dweud, mae hyn yn mynd i ddigwydd. Wy'n mynd i gael mab arall rhyw ddydd. A mae'r holl fyd yn mynd i gael ei bendithio trwy'r mab yma Isaac. A fe welodd Isaac yn cael ei eni. Fe welodd werth. A fe dyfodd gyda Isaac. Ond dyma'r pwynt, ffrindiau. Dyma'r pwynt. Fe wrthododd Oedd e'n golygu dim iddo fe. A fe gasau ar ei mas. Dath dim bendith tragwyddol, ysbrydol iddo fe. Nawr, ffrindiau, mae rybydd i ni fan hyn, dwi. Mae'n amlwg, dim eisiau i fi gymwyso llawer fan hyn. Ydyn ni fel Ishmael. A mae rybydd amlwg i ni yn dydy. Mae yna bobl sydd yn derbyn cymaint, breintiau, o ddiwrth Dduw, fe allan ni restri a restri a restri, ag eto, dim bywyd ynddynt, dim bywyd ysbrydol, heb ymateb, heb edifarhau, heb gredu. Oedd Ishmael fel cymaint eraill yn y Beibl mor agos yn neud y pethau iawn gyda'r pobl iawn. Ond yn y diwedd, doedd ddim yn gadwedig. Mae yna bobl yn ein gwlad ni. Maen nhw'n mynd i'r cwrdd. Maen nhw wedi cael eu bedyddio. Maen nhw wedi cymryd o swper yr arglwydd. Maen nhw wedi gwneud pethau da. Ond os dim bywyd, dyn nhw ddim yn gadwedig. Ishmael iddyn nhw. Fyddwn nhw'n cael ei gyrru allan. Gyrru allan, ffrindiau. Yn ail, rhaid i ni ofyn y cwestiwn, pam? Pam? Ond gobeithio chi moyn gwybod pam. Beth oedd o'i le ar Ishmael? Be nath e? Falle i chi'n teimlo rhyw gyd-ymdeimlad gyda Ishmael. Ni'n dueddol i bod fel hyn, yndyn ni? Ni'n gwybod am y bobl yma fel Ishmael, ac ni'n cael y cyd-ymdeimlad. Peidiwch chi cyd-ymdeimlo Ishmael. Peidiwch. Fe gafodd e gyfle, fel Esau, fel Cain. Fe oedd ar fai, fe wrthododd, chi sydd ar fai, dim Duw, chi sydd ar fai, os ych chi'n Ishmael y bore yma, oherwydd ych chi'n gwrthod. I chi'n gwrthod. A fydd Duw yn gyrru'ch allan am hynny. Beth oedd ar fai
gyda Ishmael. Beth oedd o le? Wel, grandewch, y prif peth yw adnod 8 yn dyfe. Tyfodd y bachgen, Isaac, a di-ddyfnwyd ef. Ac ar ddywyrnod di-ddyfnu Isaac, gwnaeth Abraham wledd fawr. Roedd plant yn cael ei diddyfnu yn hwyrach nag un nhw gyda ni. Dwyd off y fron. 2 mlwydd oed. Rhywbeth fel yna, ni'n gwybod hynny. Felly mae hwnna'n gwneud Ishmael, ni'n gallu gweithio'r maths mas, yn 17. Pidwch meddwl am bachgen bach nhw. 17 oedd Ishmael. So oedd y bron yn ddyn, wel oedd yn ddyn. Ond gwelodd Sara y mab a ddygodd Hagar yr eiffdus i Abraham. Wel, fan hyn mae'n dweud yn chwarae gyda'i mab Isaac. Dydy yna ddim yn gyfeithiad da. Na pam darllenis i'r William Morgan. Y gair yw, fel mae'n digwydd Isaac, ond yn fwy dwys. So yr ystyr yw chwerthin eto, ond chwerthin mewn ffordd cas. Roedd rhywbeth sinister yma. Ddim cweit yn siŵr, ond roedd Ishmael gyda'i fa bach oedd jyst yn toddler 2 mlwydd oed. A mae'n ei ddirmygu. Mae'n gwatwar, mocking Isaac. Chi'n gweld, ffrindiau, dim ond nawr i ni'n dod i weld sut un oedd Ishmael. 17 mlynedd mae wedi bod yn dawel. Ni ddim rili'n gwybod beth, ond nawr mae'n dechrau dangos sut un yw e. Nawr i ddefnyddio ymadrodd Saesneg, mae'n dechrau dangos i liwiau e. I ni'n gweld beth sydd yn halon Ishmael nawr yn y digwyddiad yma. Mae'r un peth gyda ni, ffrindiau. Dyn ni ddim yn gallu dweud, dwi ddim yn anffeiledig, dwi ddim yn gallu edrych rownd fan hyn a dweud, pwy sydd â bywyd a pwy sydd ddim. Dwi ddim yn gallu dweud pwy sydd yn Gristion, yn wir Gristion, a pwy sydd ddim yn wir Gristion yma bore yma. Fel i chi ddim yn gallu dweud amdana i. Dyw'r gallu ddim gyda chi. Ond, mewn bywyd, mae yna ddigwyddiadau yn codi, mae yna amgylchiadau yn codi, a mae'n gweithredoedd ni yn ein brydychu ni. They betray us. A dyna beth sydd yn digwydd fan hyn. A mae yna ddigwyddiadau mewn bywyd, chi'n gweld, dim y dwyrnodau da, y dwyrnodau gwael. Dyna'r dwyrnodau sydd yn brydychu, siwt beth sydd yn eich calon chi. Siwt chi'n ymateb pan mae pethau mynd yn wael. Wedyn mae pobl yn gwybod os oes bywyd ych chi'n ei peidio. Mae Iesu Grist yn dweud, gall pren da, ddim ond dwy'n ffrwyth da, a pren drwg, ffrwyth drwg. Dyw pren drwg ddim yn gallu cynhyrchu ffrwyth da. A felly mae gyda ni hefyd. Mae Ishmael fan hyn yn dangos beth sydd yn ei gael on e. Mae'n dirmygu, mae'n gwatwar. Dy ddim really meddwl dim byd am y pethau. Dyw pethau ddim yn bwysig iddo fe. Mewn gwirionedd. Ti yn fab ar y ddewyd. Ti, Dyw yn mynd i bendithio'r byd trwyddo ti. Nonsens. Dyma ni, ffrindiau. Dyma'r crux. Y crux yw hyn. Beth i ni'n gwneud ar Efengyl? Mewn fan hyn. A dyn ni'n gofleidio fe wir, neu dyn ni'n dermagu e. Ni'n gallu mynd yn bellach na yna. Beth i ni'n neud â Iesu Grist? Dyna'r peth yn yma. Beth i ni'n neud â Iesu Grist y bore yma? Ydyn ni'n gofleidio fe? Neu ydyn ni'n wrtho e? Mae lot o bobl yn ein gwlad ni, a maen nhw'n cael sioc ar hyn. Maen nhw'n parchu Iesu Grist. They respect him. Bydden nhw'n dweud wrtho, Iesu Grist, ni'n meddwl lot am Iesu Grist. Byddai cymdeithas yn well petai bobl yn meddwl am geiriau Iesu Grist. Ni'n caru Iesu Grist. Ond chi'n gwybod beth? Crafu'r wyneb. Crafu'r wyneb, mynd lawr fan hyn, tynnu'r layers. Maen nhw'n dirmygu mewn gwirionedd. Fel yna, oedd e'n dyddiau Iesu hun yn dyfe? Roedd yna bobl yna ar y wyneb, o'n nhw'n hoffi gwrando ar Iesu Grist.
hei, ni moyn ti fod yn frenin arno ni. Ti cool, ni moyn ti. Ac o'n nhw'n digon parod i ddweud, Hosanna iddo fe, un wythnos. Bendigedig yw'r hwn, sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd. Ond pan mae'r crycs yn dod, chi'n mynd o dan y wyneb, wythnos yn ddiweddarach, ni fynon ni hwn, lywodraethu arna ni. Ni ddim moyn e mewn gwirionedd. Cysau, gwrthod, Ishmael, Ishmael, Ishmael. Ydyn ni fel Ishmael, y bore yma, 2 fab gan Abraham, Isaac, Ishmael. Roedd Iesu Grist yn sôn am 2 fab yn dod e. Achos mae'n ddelwedd mor bwerus yn credu, dweud. Chi ddim gallu cael mwy agos na 2 fab. Ac eto, mae 2 fab yn gallu bod yn wahanol. A meddwl Iesu Grist, roedd 2 fab. A mae'r tad yn dweud wrth y ddoi nhw, ewch i'r wynllen. A mae un yn dweud, na, dwi ddim yn mynd i'r wynllen. Ond ychydig wedyn ni, mae'n flin, a mae'n edrych barhau, a mae'n mynd i'r wynllen. A mae'n fab arall, a mae'n dweud, iawn dad, iawn, fi af i'r wynllen. Ie dad, ie, dweud popeth yn iawn, edrych yn iawn, ond dwi ddim yn mynd. Dwi ddim yn mynd. 2 fab, paun i chi, paun ydw i. Mae ganddo fe stori arall am 2 fab yn oes e? A mae un o'n nhw yn mynd nôl at ei dad. Gydweud, dad wedi pechu. Wy'n sori. Wy'n bechadur. Wy'n embaras o ti. Rydw i'n gywilydd i ti. Plis wedi dderbyn fi, fel ydw i. Ond mae'r llall. Llawn hunan gyfiawnder. Dwi ddim yn mynd mewn. Llawn hunan dosberi. Rydw i'n well na hyn. 2 fab. Paun i ni bore yma. Paun i chi. Ydych chi'n Isaac? Ydych chi'n Ishmael? Ydych chi wedi cael eich ail eni? Os na lawenydd mewn fan hyn, oherwydd y bywyd. Neu ydych chi'n agos, edrych y part, wedi cael eich breintiau. Ond y gwir amdani yw, chi'n gwrthod? Chi'n pyllu gadael e mewn? Bydd yn eich gyrru chi ffwrdd. Apel i orffen. Chwbod y peth hyfryd y bore yma yw hyn. Does dim rhaid i neb fod yn Ishmael. Does dim rhaid i neb fod yn Ishmael. Fe all pawb fod yn Isaac. Bydde dim pwynt sefyll yma, ond i bai bod ni'n credu hynny. Fe all pawb fod yn Isaac. Cymer Iesu, fi fel rydwyf. Beth ni allaf fod yn well. Amen.